Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge men Noni. Bugün biz CSGO'da tığılıspa oynaymız. Propxan zatqa aynalıp ketemiz, kölik bulıp ketemiz, yaşik bulıp ketemiz, butılka bulıp ketemiz. Öte kızıqtı, sizlerden like kütem dostlar. Men qasımda Nuras jäne de Jandos. Yeu, qalaysızlar dostlar? Ya dostlar, boldı bizde Jandos salt dastur boyunca birinci raundda izdeyik. Biz Nuras ekeumiz atretiva litsa osılay jürüp, misalğa bir zatqa barıp, bulay yaşik bulıp tığılıp kete alamız. Jandos bir zatı atkan sayın onun HP'si keteme bir karşı sonday. Oyun barısında tüsünü alasınlar. Ya dostlar, videoya like'larını basınlar, biz bastayımız. Bu videonun sponsoru BrigsBet kompaniyası. Nonikiz deyken promokodpen sizlerge bonus beret, siltemesi komentariyada. Al dostlar, bizde birinci round bastaldı. Bu karttan bilesinler dostlar, bayağı da biz video sürgen, biz streamde de oynağımız, по-моему. Tak, opa, opa, mına zat çöltem. Kana, handı zat noni? Mağırsa? Uuuu! Nanda turam men boldu. Qırzı qırzı. A, nos mu? Nos e. Wo! Tel istroy. Boldu, boldu. Götür. Me qıysıq turnu? Bolsa, bolsa tursay. Basıl qaynalan ba? Tur, tur, qozqalmadı boy. Ötir körmegen de ketip baratır Jandos. At. Өзің істеп атып берген со. Э, тоқта. Тоқта Жандос. Қайсың сен? Күт. Тоқта. Шанс бер Жандос, шанс. Жандос нуб достар. Нуб Жандос, нуб. Ұстай алмайды, нуб. Нуб. Э, қашсын, э, тупой. Жандос нуб, өлтіре алмайды. Ой, тоқта, добрым. Тоқта. Қорлың көмектес. Жандос нуб. Болды, айран болды. Айран? Тығыл, Нұрас. Қақтана? Ой, шақта! Шақта өлтіртсе аң ғо? А, ляқта тұрсын ба, Ноли? Ол, ана яқта жүр ол әлі. Қақта? Тауымыз сен. Ай, жерін көтінде ла. Опа. Есте бірін ол? Ей! А? Қас! Ой. Қарсай. Сеттірш. Мен яқта тұрам бейді. Биттірей ма, Нонни? Блин, надан көріп бар. Нонни. Тупы. Үстіне тұралам ба? А, міне. О, топ. Ой, басқызды ма? Мен білінбейін ба, Нұрас қараш? Жоқ. Я сүзер, сен сүзер тұр. Болды. А, берге. Бұрай ра тупой. Адам жүрегін жарып. Сол ғо. Істеп жатам. Анау крышада. Де өтірте айтып қат. Ізе, дәл ағасын өтіп кеткен ба? Нони? Тыш. Ешқандай подсказка. Ешқандай подсказка, Нұрас. Ешқандай подсказка. Аха. Шүп жақсы кене. Ая, жақсы кене. Стакандар жақсы кене. Эй! Не нау? Баған нау, ящик біреу ғана еді ғой, нау екеу тұрып тұр. Эй! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Ха-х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 а-
достар. Ал достар, бизде келесі раунд, келесі раундта бизде Нұра сіз дейтін болады. Yeah,
Менде чорный экран. Мен неге набумайтыр? Так, кішкентай зат керек маған, достар. Машина болып үйдің ішіне кіріп баратқансың ғой. О. Машина ба. Үйдің ішіне. О. Нұпсында я. И янгы. И яндос. И. О. Аврум. Дези. Шейк битсен. Мына жерде. Қашан болады менде? О. О, мына жерде тұрам мен. Ой, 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 ой. Болды. Байқама, атып қойып, сесіктің айырып қалғансың ғой. Dağdasınlar mı, edesinler mi? Ay. No. İki önde demiz. İki önde demiz. Kırışadasınlar mı? Kaysın o öğürlen istip durgan? Kaçtan o? Kırışada mı? Bitip. Erge kas kakkanday. Ана жоқ мысында? Сыян. Қайда ол? Үйде пивларың қасты, пивдің. Артқар, артқар. Пивлар? Пив ішіп отырсың ба, не? Ана күшті болып тұр, ә? Иә. Құрбақан қарсың ба, не? Ол жағында тұр. Ана ү. Құрбақан, не құрбақан? Бақан арсы, баққа. Baka baka. Ot kişi jump tre. Hen hen. Uş. Siz var atkan. Al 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 al. Ya tut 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 tut. Ya iyi kırıp şaktadın mı sen de? Bu muydu bu lan? İyi kırıp şaktadın mı? Oooo, lağaysın sıktırıp tut. Oooo, oooo. Oooo, nursun dey, tiğiz amaysın dey. Atı atkan da çok, o mu? Bir sevdin o, göz alnında şırmak şırmak. Mey! Tegiz amaysın dey! Noobsın dey! Noob, noob, noob. Oy, noob ko, Nuras degen noob ko. Ey, jermak! Ey, dört kutu bırak şansı kaldı. Jok! Aynen, dört kutu. Jok! Dört kutu, bol! Ey, jok! Bırak, jok, jok, jok! Позор. Да, его уже легенды сейчас попал. Спасибо, брат. Да. Ну раз, ну то стар корнер мой, меня жизнь скажет, ты меня до стар бы за сон раунд там мен сдить молам. Кетто. Опа, до стар. Опа, до стар. Кто снаре? Э, ой, бай, ой, бай. Как, дейді нұрғасын бұл. Ну, айналып тұрған вентилятор күшті екен, е? Хайуа. Мұны жер екен, оны іште. Пышақтан біре ұрып жүр. Иә. Ана алыстан шықты ау деймін. Виліктің астын жүр деймін. Алыстан шықты сәр. О, біреуді көрді деймін ба сосын. Артында, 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 артында жүрме қашпадым. Ааа, бірге. Тупой не істеп отыр достар жандысына жерде. Я өшірген салашы мен мөжігі тұқып қалмын оның осындай болып тұқып қалмын ба? 3, 4, 5. Аржақ қарап тұрсай, аржақ қарап тұрсай. Аржақ қарап тұр, нони, нони, аржақ қарап тұр. Шынды айтып отырмын, аржақ қарап тұрсай. Е, аржақ қарап тұрсай. Аржақ қарап тұрсай. О, мал. Сабай алды. Мен қой нониға қарай барайын. Ой. Да, көрсетам нұрасын. Е, екі минут қалды менде.
Жок, 2 минут қалған жоқ, мен оны қалған жоқ, ондай қалған жоқ. 2 минут қалды ғой. Жок. Қане Нұрас, ат, тис, тис, тис. Мен мен не не не, тура мен мен қасында. Мосттың ана сол жағында. Мост сол жағында. Өтірей деп тоны. Ой. Аа, көрдім, көте көрдім, көрдім, көрдім. Бергел. Жанды, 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 жанды. Өлдің. Жанды, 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 жанды. Өлдің, Нұрас. Жанды, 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 көмектес, жандос. Жанды! Кел, кел, кел. Бергел. Келе ғой. Мен сағы тағы айналып кештіріңіз. Барадым, барадым, барадым. Ай, я, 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 Ana ana ana. Ey. Qalay tigizib. Voy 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 voy. Zoq. Tigizlər, tigizlər, tigiz. Voy voy, 18 qıp qaldı qo. Qalay gənə. A, voy voy. Al tabal. Voy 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 voy. Мал! Камтепа! Эй, хайван! Шанс бердім, достар, просто жандосқа шанс бердім жабасында. Көтек хайван. Достар, пробхан тосымен аяқталды. Видеоға лайктарыңды басындар. Сіздермен бірге олған мен Нони, жандос Нұрас. Келесі видеода көріскенше, сау болыңдар. Давайте. Давайте. Йоу.